J'aime ta présence, toi mon bien-aimé. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus, serre-moi comme ton cœur. Prends-moi dans tes bras d'amour, Jésus, serre-moi comme ton cœur. J'aime ta présence. Si tu as péché, ce n'est pas le problème de Dieu. Dieu a donné la portion magique pour la solution de ton péché. Regarde à la croix. J'aime ta présence, Jésus mon roi. Je voudrais considérer quelque chose avec vous, Yibeoogame da ratame tɩ naag taab n ges bũmb kẽer ne taaba. Ce que nous avons appelé la croissance, un besoin catégorique. Sẽn dat n yeele tɩ bɩengo yaa bũmb sẽn yaa tɩlɛ. Et notre texte de base, c'est 1 Corinthiens 13, verset 11. La zĩ ninga d sẽn na n karema yaa dẽenem Korintien dãmba chapitre 13. 1 Corinthiens 13, verset 11. Verset 11 pʋgẽ, dẽenem Korintien chapitre 13, verset 11. Où Paul dit, Bee ne tõnd karemdame. Lorsque j'étais enfant, Mam sẽn da yaa biiga, je parlais comme un enfant, mam gomda wa biiga, je pensais comme un enfant, m tãgsda wa biiga, je raisonnais comme un enfant. La m yamã ra yaa wa biig rẽnda. Lorsque je suis devenu homme, La mam sẽn leb n rao wã, j'ai fait disparaître ce qui était de l'enfant. Mam basa kambã rẽnd fãa. Amen. Amen. Veuillez vous asseoir. Tõe n zĩndame. Une des grandes questions dans la vie est, So kãseng tõnd sẽn tar d vɩɩmã pʋʋsẽ daar fãa, qui suis-je? Yaa mam yaa ãnna soaba? Mais encore plus importante est cette question, La sokra yõoda sẽn yaa wʋsgã yĩnga, qui suis-je en train de devenir? Kɩtame tɩ tõe n sok sokra to n paase la mam sẽn yaa soaba m tar n dabd zĩ bʋgem na Non n lebga seulement wãna. de qui suis-je, Ka mam sẽn yaa soabã, mais qui suis-je en train de devenir? La mam kẽndame n dabd zĩ bʋgem na n yɩɩ nin-bʋgo. À cette étape Wakat de ma kãngã vie, mam vɩɩmã wakat qu'est-ce kãngã, que je peux attendre de l'avenir? Bõe la mam tõe n gũ beoog Qu'est-ce yĩnga? que je peux attendre du futur? Beoog segenda bõe mam yĩnga? Qui suis-je en train de devenir? Mam segenda mam yaa ãnna soaba la mam segendame na n lebg bõe? Chaque homme, Ninsaal buudã fãa, grand, ordinaire, fo yaa kãsenga tɩ yaa ned wa nebã fãa, fameux ou ignoré, fo yʋʋra yiime wala ned ka mi fo tiiri, entre dans la vie par une expérience difficile. A kẽeda vɩɩmã pʋgẽ sẽn yaa soab ninga fãa sẽn wat n vɩɩmã pʋgẽ a wata ne toogo. Et commence par à tout percevoir par les yeux de l'enfant. A sɩngdame n yẽd bũmba fãa ne yãad nini. L'enfant qui l'a précédé. Bii ninga sẽn denga yẽ wã. L'humanité a ses racines dans l'enfance. N dat n yeele tɩ ninsaalbã buudã fãa wã yẽgra fãa sɩngda ne biiga. Et c'est ce que Paul nous dit ici, Yaa rẽ la tʋm-tʋmdã Pol sẽn ye tõnd zĩ-kãngã à wã travers trois verbes. ne gom-biisã tãabo. Parler, Pipi yaa goama, penser, togsgo raisonner. La yam. Parler, penser, raisonner. Goama, togsgo la yam. Je parlais comme un enfant. Mam da gomda wa yãaga. Comment un enfant parle? Bɩ gomda wãn wãna? Un enfant parle innocemment. Bɩ sã n gomda ka tagsd wẽng ka naaga togsgã pʋgẽ ye. A ka mi ned wɩdg. Et il ne sait pas critiquer quelqu'un. A togsda sɩda. Il dit la vérité. Bɩ sã goamda a sẽn gomda yaa sɩda. Quand un enfant parle, c'est la pure vérité. Papa a mama rãmb goma yʋngẽ tɩ courant wã meng wa kupi. Et hier soir, maman, ils ont discuté jusqu'à... Il y a eu coupure de courant même. C'est un enfant qui relatait ce qui se passait dans l'église de sa maman. Eh, yaa bia sẽn togsd bũmb ninga a ma bũmb ninga sẽn maane a ma rãmb wẽnd-doogẽ wã. Et la maman a discuté avec une autre femme, A ma wã ra sõsda ne pag a to, parlant des problèmes de l'église, notamment du pasteur. N da gom wẽnd-doogã yelle n wɩt wẽnd-doogã la wẽnd-doogã zu-loeesã Et ye. entre-temps, il y a eu coupure d'électricité. Tɩ kʋrã wã kup wẽn-kat kõng b sõsga wẽn-kãtẽ. Et l'enfant est venu vers sa grand-mère Tɩ biigã wa na n wa yẽ yaabã pour lui raconter. N togs bũmb ninga sẽn maan zãam n Il maan dit, yõngã wã. Maman et l'autre femme là, ils ont parlé du pasteur jusqu'à le courant s'est coupé. T'a yeele a n ma ne pagã yembrã b goma karen-saambã yell hal tɩ kʋʋrã wã wa kupi. Je crois que la maman a appris la leçon. La m tẽed ma wã reega soglgo. Elle n'a plus parlé du pasteur. A pa le wɩd karen-saambã. En tout cas, pas jusqu'à ce que le courant se coupe. Ale tɩ kʋʋrã ka na n le wɩ tɩ kʋʋrã kupi. L'enfant est réel. Bɩ yaa yãmb sẽn yẽ to-to wã yaa boto. Il ne fait pas semblant. A ka reem kʋʋsem wala a ka mak tɩ yɩ ned a Quand to il ye. parle, il parle. A sã n gomda a gomdame. Et ce qu'il dit, en tout cas, il croit que c'est la vérité. La a sẽn gom bũmb ninga wã a tẽedame tɩ a sẽn yetã yaa Il parle sɩda. sincèrement, mais sans sagesse. A gomda a sẽn tagsd bũmb ninga la a ka tagsd ne tɩ bɩ la a yiisa sẽn dat n yiis bũmb ninga Il ne wã ye. connaît pas à ce stade-là ce qu'on appelle la sagesse. Wẽn-kat kõnga d ka tõe n yeel tɩ yam goama tõe biigã tara yam goam ye. Il parle beaucoup, mais il ne fait pas attention à l'entourage. A gomda wʋsgo la a pa get neb nins b sẽn kareng gubg yẽ wã la a gom ye. Et pour l'enfant, tout tourne autour de son monde à lui. La sã n yaa ne biiga bũmba fãa yaa yẽ sẽn ne wã yaa yẽ zamaana n paka. Ne touche pas à mon monde. Ra sɩɩs bũmb ninga sẽn yaa mam dẽnda ye. Et le monde autour de lui est le vrai monde. La dũni ninga sẽn kareng gubg yẽ wã yaa dũni ninga ne biiga sẽn yaa sɩda. Sur le plan spirituel, Sã n yaa sɩɩ wɛɛngẽ, on peut dire que l'enfant, celui qui se conduit comme un enfant, b tõe n yeelame tɩ ned ninga sẽn tar n maan tar biig yɛl manesem, ramène tout à sa propre expérience. A tallda bũmba fãa n wa ne yẽ sẽn zoe n pɩʋʋg ya ninsbã pʋgẽ wã n get b Les wotone. disciples qui n'avaient pas encore mûri, Karen-biisã sẽn dag n nan ka bɩ wã, quand ils ont vu l'homme chassant des démons au nom de Jésus, wakat ninga b sẽn wa yẽ rao ninga sẽn da ka be ne bãmb n yaool n digd zĩn-dãmbã ne a Zeezi yʋʋrã, ils ont dit, nous avons vu des gens qui chassent des démons en ton nom Au revoir. Et nous les avons arrêtés. B wa me n wa yeela Zeezi tõnd yã ned sẽn digd zĩn-dãmbã ne yãmb yʋʋre la tõnd yaasga lame t'a ra Parce maane. qu'ils ne sont pas de notre groupe. Bala a pa na n tõnd wa ka be tõnd Ils sullẽ wã n'ont ye. pas le droit. A pa tar noor tɩ maan bũmb kõng ye. Quand vous allez prendre même la, comment dire, le foulard Ba yãmb sã n dɩk momsgo ne peende zug peende, d'une maman, ma zug peende, l'enfant va dire, ça c'est le foulard de maman. Yãmb sãn dɩk bii ma zug peende biigã na yeelame yõ yaa m ma zug peende. C'est le foulard de maman. Yaa m ma zug peende. Et il peut vous honnir dans la foule même, parce qu'il va dire, ça là, ça appartient à maman ou à papa. La ba yaa kʋʋng sʋka a na a ka na n zoe yãmb nif tɩ yeele yõ yaa m baaba fuu la fo sẽn yɩra wala yõ yaa m ma zug peo la fo zug peen la fo sẽn Il dɩka. Ramène tout à sa propre expérience. A rɩkda bũmba fãa tɩ yẽ sẽn pɩʋʋg ya ninsbã pʋgẽ wã n magd tɩ zems boto. Et puis, il y a le mot comprendre. Yiib n gom tõnd sẽn wʋm tõnd sẽn yẽ tɩ yaa tagsgã. Je comprenais comme un enfant. Mam wʋmba ra yaa wa yãa sẽn wʋm to-to wã. Vous pensez ou comprendre. N tagse wala n wʋmmo. Comprendre est le processus digestif de nos esprits. Wʋmma yaa bũmb tõnd sẽn wẽnd tõnd sẽn n dɩtẽ tɩ togsgã pʋgẽ wã tɩ togsgã me maan wa bũmb ninga tõnd sẽn dɩt tɩ pʋgã maannẽ wã. Simple, mais superficiel. A yaa bũmb sẽn wẽnda yaa naana la a le yaa faasgme. En tant qu'adulte, Tõnd sẽn yaa koom kãsemse, nos compréhensions peuvent rester enfantines. Tõnd wʋmba ne yɛla tõe n yɩ wa yãa wʋmbo. Et quand nos compréhensions restent enfantines, nous arrivons à des conclusions hâtives ou tardives. Wẽn-kat ninga tõnd togsgã sã n zems wa yãa togsgo tõnd kaooda yɛla buud to-to wala wẽn-kat ninga tõnd sẽn wat n na n wilg togsgã rɩ tɩ ka le yaa wakati. S'il ne m'a pas salué, A sẽn ka pʋʋs maamã, c'est qu'il est contre moi. Yaa t'a yell n be maam ne yẽ sʋka. S'il ne m'a pas regardé, A sãn pa ges maamã, c'est qu'il ne m'aime pas. Yaa sẽn pa nong maamã Et on yĩnga. Devient très sensible comme l'enfant. La wẽn-kat kõnga tõnd n lebga wa yãase. L'enfant ment facilement Bɩ sãn na n yag zĩrĩ me yaa naana naana. Pour se protéger. La a sã n wa yagd zĩrĩ wã me yaa sẽn na yɩl n kogla menga. Ce qu'on appelle la dépravation du nez, la dépravation du nez, Kibare sãn wa bilg na wʋma võore, est une expression psychologique pour décrire des enfants physiquement rachitiques parce qu'ils n'ont pas été touchés, ils n'ont pas été Encadré. Yaa togsgo sẽn wilgd tɩ kambã tõeme ka b yĩngẽ wã la b togsg wã b tõe n yaa wa rɩgre togsgã tõeme n yaa bõonego b sẽn n pʋɩ bãaga wala bũmb sẽn kɩte tɩ bɩoongã ka yɩ wa sẽn segde. Ils n'ont pas été aimés. Yaa kambã b sẽn ka yẽ nonglem b yãadmã wẽn-kata b ka paam tɩ b sɩɩsba. Ils sont allés dans la vie très sensible. La b kẽ vɩɩmã pʋgẽ n kell n tar yĩnsdg ninga b sẽn da tara tɩ sẽn da tʋg n bɩ wã yãadrã. Le rẽnda. manque d'amour a fait d'eux des handicapés. Nonglmã kaalmã kɩtame tɩ b leb koms rãmba b togsgã pʋgẽ. Ce n'est pas les handicapés physiques seulement qui sont handicapés. Ka kam neb nins b n tar pãng komsem b yĩngã pʋgẽ wã bala n yaa koms rãmb bala. Ceux-ci ne veulent même pas qu'on soigne leur handicap. Wẽn-kat ninga sẽn tar b yĩng zãngã meng ka rat tɩ b tɩp bũmb kõng ye. Ils ont dit de ne pas soigner parce que si eux ils sont rétablis, comment ils vont faire? Bala wẽn-kat kẽere tame yãmb sã n tɩp yĩngã tɩ yẽ sã n paama m na n maana wãn mosã. Mais eux, ils sont moins dangereux que les handicapés intellectuels et psychologiques. Yĩng pʋgẽ komsmã pa yella ye togsg wã sã n yaa koamsa yẽ la wẽng n yɩɩdã. Des milliers d'hommes sont restés dans leurs émotions et personnalités handicapées. Ne wʋsgo neb tus kẽema n kell n paam togsgã pʋgẽ n yaa koms rãmba. Ils sont des nés sur le plan spirituel. Yaa tõe n yeelame tɩ sɩɩ wɛɛng n yaa rɩga. Et la leçon spirituelle que nous tirons, La zãmsg tõnd sẽn tõe n take c'est que si on est, n dee togs-kãngã pʋgẽ, si on est un né spirituel, sẽn dat yeele tɩ tõnd sɩɩgã pʋgẽ tõnd sã n kell n yaa rɩgre, on a une vue dichotomiste du monde. Tõnd sẽn yẽ dũni wã tõnd geta la nemsã yiibu dũni wã kẽnda nemsã yiib ne tõnd Il n'y a togsgã. que deux couleurs. Kõbdgã tõnd nee kõbgã C'est yiiba le la. noir et le blanc. Yaa sablega yaa pɛɛlga. Soit ils sont pour nous, ils sont contre nous. B sãn be soaba bee ne tõndo wala ka wala soaba ka zabda ne tõndo. Au plus tard, on développe une foi fidéiste. Tɩ wẽnkat kõngã kɩtame tɩ tõnd tall tẽebã to sẽn ka zems ye. Voire une foi un peu, comment dire, magique. Tɩ wẽnkat kõngã tõnd tẽebã lebga wa gĩna-moori tẽebo. On met la Bible sous l'oreiller. Wala tɩ tarame tẽebo sãn na n gãande tɩ b rɩk Wẽnnaam sebrã ning zu-kʋka tẽngre. Parce qu'on se dit que ça va nous protéger. N tagsdẽ tɩ n kogl Wẽnnaam sebrã yaa n gõe wã ay yaa koglg tɛkẽ. Les Philistins pensaient que en prenant l'arche, ils avaient pris toute la puissance d'Israël. Filistin sodaasã b ra tẽedame tɩ bãmb wa n deeg kãab koglgã b reega Israɛl pãngã bũmb ninga da sõngd b zabrã pʋgẽ wã fãa. Et les Israélites ont pensé que comme l'arche n'est plus avec nous, Dieu n'est plus avec nous. Tɩ Israɛl kambã menga bãmb me ra tagsdame tɩ kãab koglgã sẽn ka le be bãmb sʋkã Wẽnnaam me ra ka le be ne bãmb Les ye. Philistins ont appris à leurs dépens que la présence de l'arche n'est pas obligatoirement la présence bénéfique de Dieu. La yɩ bʋko ne Filistin rãmbã bãmb sẽn wa n bãnge tɩ ka kãab koglgã bala n da wilgd Wẽnnaam belem b nebã sʋka be. Je pensais comme un enfant. Mam da tagsda wa biiga. Et l'enfant, comment est-ce que l'enfant pense? La bii tagsda wãn wãna. C'est de ta faute si je suis dans cette situation. Bii togsgo yaa fo n yaa sabaab tɩ mam be yel ninga n be pʋgẽ. On blâme les autres. Tɩ yẽ ka tar yelle yaa nebã taabã n tar yɛlã. On blâme les autres. Yaa nebã taabã n yaa wẽnse. C'est les autres qui ont fait de moi ce que je suis. Yaa nebã taabã n kɩt tɩ mam yam sẽn yaa soabã. Et si je réagis comme ça, c'est parce que les autres m'ont provoqué. Mam sã n tar yel-manesem kãngã yaa yẽ deng n bao mam noore sã n ka rẽmda ka na n maan woto ye. L'enfant est jaloux. La sẽn paase bii a sũ-kiir bii tara sũ-kiire. Il est égoïste A tagsda yẽ mengã yĩng bala. et il est égocentrique. La a togsga yẽ dũni wã fãa gilga yẽ raabã zugu. Cette caractéristique de l'enfant, Bũmb a yopoe d sẽn tõe n yẽ biigã zugu, il est le centre de l'univers, son univers à lui. Bũmba fãa yẽ bee tẽn-sʋka tɩ bũmba fãa ka rag n gũbg yẽnda. Il est généralement insensible aux besoins des autres. Noor wʋsgã biiga yel-pakr ka neb a taab ratem ye. Surtout quand on lui demande quelque chose pour venir en aide à l'autre. Sẽn yɩɩda fãa sã n wa tar bũmb tɩ b rat tɩ b yãk tɩ b rata yãk beene tɩ b sõng ned a to. A zagsdame. Il demande à suivre sa voie. A baoodame wẽnkat fãa n tũ yẽ sẽn dat sor ninga. Il se met en colère quand on ne lui donne pas ce qu'il veut. A sũurã yikdame t'a zabdẽ b sã n ka kõ yẽ sẽn dat bũmb ninga wã. Il est irresponsable en conduite. Sã n yaa ne yel-manesem bɩ no-kẽnere ka yẽ n tʋg n a ka me sẽn na n maan to-to t'a a kẽnerã a no-kẽnerã yɩ sõama ye. Il est irraisonnable. Yãmb pa tõe n wẽnemda togsgã t'a yek yãmb togsgã wakat fãa ye. Et il est soumis à l'autorité concrète. Da lame tɩ ned noor sẽn yɩɩd yẽnda be zugẽ wã t'a tõoge t'a yel-manesmã zemse. Les adultes peuvent être des enfants, des enfantins. Kom-kãsems me tõeme n le leb n leb zĩig ninga kambã sẽn pɩʋʋda. Sur le plan spirituel, Sɩ wɛɛngẽ, eh bien, ceux qui se conduisent comme des enfants, neb nins fãa yel-manesem sẽn ya wa kam yel-manesem, eh bien, ils arrivent à la conclusion que c'est les autres sont dans l'erreur, c'est moi seul qui ai raison. Bãmb kaooda yɛla tao-tao n yetɩ maam n tar bʋʋm neb a taabã bee tudgr pʋgẽ. Les autres sont dans l'erreur, Neb a taabã bee tudgr c'est pʋgẽ. moi seul qui ai raison. Yaa maam bala n tar bʋʋm. On n'est pas capable de prendre de la distance et de voir l'argument de l'autre. Wẽnkat ninga bɩ wakat fãa ka pa rɩkd weer n maag n kelg ned a to wã togsg ye. Non, il a tort, il a tort. Yẽ sẽn gãda zugẽ wã bala baa gom ninga sẽn yiisã fãa yẽ ka tar bʋʋm ye maam n tar bʋʋm. Lorsque je suis devenu adulte, La mam sẽn lebg kãsem n sɛ wã, c'est lorsque je suis devenu un homme. Mam sẽn lebg rao wã n lebg bi-kãsengã. Nous ne savons pas à quel moment, Tõnd ka mi wakat ninga a sẽn lebg rao wã. Parce que ça varie selon les enfants. Bala kambã biʋngã ka bii fãa biʋng ka a to Il y a biʋng des ye. Enfants qui deviennent adultes à 10 ans. Kam kẽere togsgã lebgda bi-kãseng togsgo b sẽn wat n tar yʋʋm piiga. Comme il y a des enfants qui deviennent adultes après 18 ans même. La kẽer mengã tõe n looga yʋʋm piida a nii tɩ a yɛla sãn ket n maan yaa yãadre. Mais tôt ou tard, La tɩ yaa pĩnda wala yaa yʋʋmã woglame. Il faut qu'il y ait un changement. Da lame tɩ tekr zĩndi. C'est ce que Paul a employé comme expression ici. Yaa bũmb ninga tʋm-tʋmdã Pool sẽn n tall maasem ninga n na n wilg tõnd zĩ-kãngã wã. C'est ce qu'on appelle le bar mitzvah. Yẽ soaba mosã La yaa cérémonie juive yaa da la bilg yaa zuif rãmbã tigimga yembre kibsã yembre b sẽn tar ye. Qui faisait de l'enfant un homme, le reconnaissant publiquement comme étant un homme. La Israɛl dãmbã miningã pʋgẽ b biigã b sã n wa na n ges n yet tɩ biigã lebga rao wa b maanda tigri tɩ tɩ-kãng pʋgẽ la b yeta tɩ sẽn sɩng ne rũnã fo ka le yaa yãaga fo Les lebga rao wa. Romains avaient une pratique pareille aussi. Roman dãmbã me ra tara miningã woto b sẽn Où maande. on faisait venir l'enfant Tɩ b tall biigã n wa nebã sʋka. Et après des paroles, La b sã n yaasg biigã b na n goma goam en tout cas, kẽere. il y avait une certaine cérémonie B maanda kibsa. Et on déclarait l'enfant maintenant appartenant au groupe des adultes responsables. Wakat kõngo b yeta biigã sẽn sɩng ne rũnnã fo ka le be kambã sʋka fo tõe n naaga kom-kãsemsã. Chez les Juifs, Zuif rãmbã l'enfant devenait fils de la loi. Wakat kõngo biigã a ka le yaa yãaga la a lebga tõoga biiga. Il était fils de la loi, A lebga a kẽeda tõoga kam sʋka. Capable de comprendre la loi, mais capable aussi d'obéir à la loi. Wakat kõngo b yetame tɩ biigã tõeme n wʋm gʋlsg sõma tõe n wʋma tõogã la a tõe n saka Il n'y tõogame. Avait plus d'excuses pour lui si il faisait quelque chose qui était contre la loi. B ka tõe n le yẽ ka le tõe n le nood n palem n yi wakat ninga sẽn ka sak tõoga ye. Chez nous, les Africains, rite de passage. Sã n yaa ne tõnd ninsables ka tõnd me tara mininu sẽn wilgd n sõngd bi n yiisd biigã yãadr wã n kẽesd kom-kãsem sʋkã. Chez les Mossi, c'est le Kioro. Moosẽ wã yaa b sẽn boonda soab tɩ keoogã zĩis kẽere. Certainement que d'autres ont d'autres rites de passage. Tõe tɩ bʋ-sãasã la buudã taabã me tara bũmb a wotone. Chez les Bwaba, Sã n yaa ne bo-boosã sʋka, dans le crépuscule des temps anciens, on voit comment Le passage se fait. Sebra yembre a na zĩ boni sẽn gʋls wilgda tõndo soa ninsã kambã sẽn tũudẽ la wakat ninga b sẽn yetɩ t'a lebga bi-kãsengã. Chez les Kikiou, Sã n yaa ne buud ninga b sẽn boond tɩ Kikiru wã, au pied du mont Kenya, bãmb yaa Kenya, Kenya n dat n maka nu-goabg bɩ nug-rɩtgo Kenya tẽngã pʋgẽ. Le livre Au pied du mont Kenyatta, de Jomo Kenyatta, Rao yembr yʋʋr sẽn boond t'a Jomo Kenyatta gʋlsa sebre n wilgd bũmb kõngo. Nous montre toute la discipline A wilgda tõnd yõk n meng ninga b sẽn tall kambã, toute la discipline qu'il fallait avoir pour ce rite de passage. Tɩ ra la biigã sɩ tõog n yõka menga tɩ yaa wa makr buudu tɩ sãn tõog makd safã la a yaool n tat zĩ ninga b sẽn data ta wã. Au Tchad du Sud, Rũnnã sã n yaa Tsaada nu-goabga, eh bien, ce rite de passage pose problème. A lebga zu-loeese ne zamaanã rãmba. Puisqu'il faut amener les jeunes dans la forêt Bala yaa tɩlɛ tɩ sẽn na yɩl n tɩ biigã yi yãadmẽ wã n kẽ nin-bɛda sʋkã tɩ b talla n kẽ weoogã pʋgẽ. Et il y avait certaines cérémonies, La bũmb wʋsg la b ra zãmsd bãmba weoogã pʋgẽ, mais liées aux ancêtres. La a ra loe ne rog mika. Et les chrétiens ont des problèmes sérieux. Kɩtame tɩ lebg zu-loeese ne tẽedbã. Parce que si tu ne passes pas par ce rite dans le village, Bala tẽngã pʋgẽ fo sã n ka tũ so-kõngo fo sã n ka paam tɩ b mak foom ne bũmb kõngo, tu n'es pas considéré comme un adulte. B pa get foom wa nin-kãseng ye. C'est une marque de passage. Yaa bũmb sẽn wilg tɩ tõnd yɩ zĩiga n dab Jésus disait aux long disciples, zĩiga to t'a Jésus ra yeel b karen-biisã, Allons de l'autre bord. Wa tɩ d pɩʋʋg n kẽng kʋɩlgã rʋʋnde. Matthieu 4, 35. Matthieu chapitre 9 verset 35 pʋgẽ. On ne peut pas connaître d'autres rivages si on ne quitte pas son propre rivage. Tõnd ka tõe n bãng bũmb ninga sẽn be kʋɩlgã rʋʋndã tõnd sã n ka yi zĩig ninga tõnd sẽn be wã n doog Mais kʋɩlgã quand n nous kẽng be. essayons de traverser la barrière, La tõnd sã n wa n wa mak n na n pʋɩ bõdg ninga bɩ gɩdg ninga sẽn bɩ tõnd les taoorã, vents se lèvent. Sobg na n yikame. L'ennemi ne veut pas. Bala bɛ wã ka rat bũmb kõng ye. Parce que l'ennemi veut qu'on demeure toujours des enfants, Bala bɛ wã rat n bɩa tɩ tõnd kell n yɩɩ kam wakat sans fãa, responsabilité, neb sẽn ka mi b sẽn maan bũmb ninga, incapable de raisonner. Neb sẽn ka tõe n tags tɩ sɩ zems, Le monde tournant autour de nous-mêmes. N tags tɩ dũni wã yaa bãmb sẽn ne wã bala yaa bũmb ninga n karg n gubg bãmbã bala. Le changement coûte cher, Tekrã tara yaoodo, mais il est nécessaire. La yaa yaood sẽn yaa tɩlɛ tɩ tõnd yao. Jusqu'à ce que le mal de demeurer le même fasse plus mal que le mal de changer, l'homme ne change pas. Hali tɩ ninsaala sã n ka tagse tɩ yẽ sẽn be zĩig ning wã tekr n tog n zĩndi tekr ka wat ye. La terre promise. Kãabg tẽngã. La terre promise mit fin à l'enfance. Kãabg tẽngã Israɛl kambã sẽn kẽ wã kɩtame tɩ wẽnkat kõngo b sẽn da yaa kambã C'est un sɛɛme. Début de stabilité pour eux. Yaa wakat sẽn wẽnd Wẽnnaam kõb la zĩiga tɩ b na n tõog n zĩnd ne Un laafɩ. Début de responsabilité. Yaa wakat Wẽnnaam sẽn yetɩ yãmb menga tʋg n yɩ kom-kãsems moasã. Et la preuve est que La bũmb ninga sẽn wilgd quand bũmb kõngo, ils sont arrivés au fleuve Jourdain, b sẽn wa n ta Zʋʋdã kʋɩlga taoore, il y a eu la circoncision. Wẽnnaam kɩtame tɩ b kẽes b bãongo. Il fallait se débarrasser du passé. N na yɩl n tɩ b bas bũmb ninga sẽn yaa wakat sẽn loog rẽnda, de tout ce qui était d'Égypte bũmb ninsã fãa b sẽn tall Égypte n yi wã, pour pouvoir entrer dans une autre entité, une nouvelle entité. N na n tõog wakat kõngo n kẽ bũmb paalg pʋgẽ, zaman paalg L'apôtre Paul pʋgẽ. Dira plus tard, Tʋm-tʋmdã Pol na n yeela ce n'est plus moi qui vis, Wẽnnaam sebra pʋgẽ tʋm-tʋmdã Pol yeelame ka le yaa maam n vɩ ye, mais c'est Christ qui vit en moi. Yaa Kiristã n vɩ mam pʋgẽ. C'est la mort du moi Yaa tõe n yeelame tɩ yaa maamã kũum pour faire vraiment place à l'homme nouveau qui vient de naître. Tɩ maamã sẽn ki wã yaa sẽn na n yɩl n kõ nin-paalg ninga tõnd sẽn tʋg n yɛɛ soabã rogem. Lorsque j'étais enfant, Wakat ninga mam sẽn wa n yaa biiga. Il y a eu deux lorsque. Il y a le premier lorsque s'adresse à l'enfance. Pipi wakatã yẽ ra gomda wakat ninga tõnd sẽn yaa yãase. Et le deuxième lorsque s'adresse à l'adulte. La yiib n wakatã yaa tõnd sẽn lebg kom-kãsemse bɩ tõnd sẽn lebg raopa wakate. Nous ne pouvons pas changer le pourquoi et le comment, Tõnd ka tõe n tek bõe yĩnga la bũmb ninga yĩng sẽn tɩ kɩta yaa woto wã. Mais nous pouvons changer le qui. La tõnd tõe n teka maama yaa ãnna soabã tõnd tõe n teka yẽnna. Nous ne pouvons pas changer certains événements, Yɛl kẽer n be bɩ yɛl wʋsg la tõnd ka tõe n teke. Mais nous pouvons changer notre attitude envers les La événements. Tõnd yel-manesmã ne yɛl nins b tõnd sẽn pɩʋʋdã tõnd tõe n teka bũmb Comme kõngo. Disait quelqu'un, Ned n da yetẽ si tu ne peux pas changer les événements, fo sã n ka tõe tɩ yɛla teke change ton attitude envers les événements. Bɩ f kɩt fo yel-manesmã yɛla taoor teke. La raison d'un succès n'est pas la capacité, Tɩ tõorã ka be ne tõnd tõog ye. Parce que la capacité n'est que 15% dans le succès. Bala pãn tõogã tõnd sã n na n zĩnd n geelg tõnd sẽn tõoge wakate tõe n yaa 25%. Bala Ce qui donne le succès, la bũmb ninga sẽn na n kɩta tɩ tõnd tõoge c'est l'attitude. Yaa tõnd yel-manesmã n na n kɩt tɩ tõnd tõog. 85% du Koabg succès. Pʋgẽ yaa 45 tõnd tõogrã pʋgẽ wã yii tõnd yel-manesmã pʋgẽ. À quel moment nous pouvons changer? La wakat pʋg la tõnd tõe n teke. Quand nous regardons à Christ. Wakat ninga tõnd sẽn na n wẽnem n ges Kiristã. Quand nous regardons à Christ. Tõnd sã n ges Kiristã d na n tõogem n teeme. David était un homme selon le cœur de Dieu. A David yaa ned Wẽnnaam meng sẽn kɩs kaseta t'a bãmb yam. Simplement parce qu'à un moment donné, Bala wakata yembrã vɩɩmã pʋgẽ il y a eu un changement dans sa vie. Tekr n zĩnda vɩɩmã pʋgẽ. Il a complètement changé. T'a tek zãng fãa. Et il est devenu un adulte. La lebga raoã. Bien que Saül l'a traité comme un enfant, Baa Sayul sẽn da geerg yẽnda la a ra geta wa biig bala eh bien, David savait qu'il est devenu un adulte. A David da miime n t'a lebga raoã. Il a su prendre ses responsabilités devant Goliath. A bãngame n tɩ rɩk bũmb ninga noor ninga sẽn tarã a Goliat taoore. Devant ses grands frères qui lui reprochaient d'être venu simplement pour observer le combat. A kẽem dãmbã sẽn da paooda yetɩ ay tõnd mi fo wilg menga yaa fo sẽn dat n ges zabrã sẽn yaa soab la fo sẽn wa ka wã. Alors qu'il n'y avait même pas de combat. Tɩ zabr yaool n da ka be menga ye. C'était des observations. Bãmb da geta taaba. On regardait l'autre sortir, insulter, et puis on était Tɩ b assis. Geta Goliat sẽn yit n tʋʋd bãmba la a lebd n kẽedẽ. David est devenu un adulte très tôt. A David yɩ raoã a yɩ tɔtɔ t'a yɩ raoã. Il a grandi plus vite que ses frères. A bii tɔtɔ n yɩɩga kẽem dãmbã menga Et n lebg raoã. c'était une question de choix. Yaa la tõe n yeelame tɩ yaa yãkre. Il a choisi de grandir A menga yãkame tɩ bɩ et d'assumer ses responsabilités. La maan bũmb ninga sẽn tog n maana. Parce que lui-même il disait, Bala yẽ menga ra yetame ton serviteur gardait les moutons. Yãmb tʋm-tʋmdã ra gũuda rũmsi. Et quand un lion ou un ours La bõe-yẽega wala katr sã n da wa n na n zab ne rũmsã je le combattais. Mam da zabda ne bõe-yẽega. C'est un choix. Yaa yam yãkre. Il avait le choix de fuir ou de combattre. A ra tõeme n zoe wala a yek rũngã. Ce n'est pas tous les bergers qui combattaient les lions et les ours. Ka pɩ rũm-kɩɩmbã fãa n da zabd ne C'est bõe-yẽesẽ la celui qui kata est ye. Devenu adulte Yaa soab ninga sẽn lebga dans la raoã foi qu'il a embrassée. Tẽeb ninga sẽn gãda pʋgẽ. C'est cet homme-là qui peut combattre les lions et les ours. Yaa rao-kãnga n tõe ne raoodo n seg bõe-yẽesã la sẽn kata. Je vais demander à ce qu'on lise Hébreux chapitre 5, versets 12 à 14. Na n kõsa ne t'a karema Hébreu chapitre 9 vers 13 tɩ tãag 14. Vous, en effet, qui depuis longtemps devriez être des maîtres, vous avez encore besoin qu'on vous enseigne les premiers rudiments des oracles de Dieu. Vous en êtes venus à avoir besoin de lait et non d'une nourriture solide. Or, quiconque en est au lait n'a pas l'expérience de la parole de justice, car il est un enfant. Mais la nourriture solide est pour les hommes faits. Pour ceux dont le jugement est exercé par l'usage à discerner ce qui est bien et ce qui est mal. Amen. Bala yãmb da tog n yee karen-saam-dãmb hal daar zãra la yãmb ket n datame tɩ ned zãms yãmb Wẽnnaam koɛɛg ninga yãmb sẽn sɩng n zãms pĩnã la yãmb lebga wa neb sẽn dat bisum la ka rɩɩb sẽn yaa taok ye la neb nins ned ning fãa sẽn yũud bisum a ka mi tɩrlem koɛɛg võor ye bala yẽ yaa bi-bilfu la rɩɩb sẽn yaa taok yaa neb nins sẽn bɩ sẽn mi sõma ne wẽnga n baka yĩnga amena. Les disciples avaient dit à Jésus, Karen-biisã ra yeela a Zeezi, en tout cas une partie des disciples, karen-biisã kẽer da yeela a Zeezi, cette parole est dure. Koe-kãngã yaa toog ne tõndo. Qui peut l'écouter? Ãnna soab n tõe n kela gom bãmba? Et dans les églises, c'est la même chose. Wẽn-kat kẽerã wẽnd-dotẽ wã me tõe n wa lebga woto. Les gens ne veulent pas qu'on dise toute la vérité. Wẽn-kat kẽere nebã pa rat tɩ b tog sɩda fãa ye. On veut qu'on parle de la victoire, on veut qu'on parle de la bénédiction. B ratame tɩ b gom barkã tɩ b gom tõogrã yelle. Mais on ne veut pas qu'on parle de la souffrance. La b ka rat tɩ b gom nomsgã yell ye. On ne veut pas qu'on parle des épreuves qui peuvent survenir dans notre vie. B pa rat tɩ b gom yɛl toɛ-toɛ sẽn tõe n pɩʋʋg tõnd vɩɩmã pʋgẽ C'est ye. pourquoi souvent quand il y a une épreuve, Yaa rẽ kɩ tɩ wẽn-kat ninga yɛl sã n pɩʋʋge, et l'épreuve emporte certaines personnes. Yel pakrã tõeme n tall neb kẽere tɩ bas tẽebã. Parce qu'on est habitué au lait. Bala d minimame tɩ yaa bisem bal yũubu. On n'est pas un homme mûr, Ka rao sẽn bɩ ye, capable de résister, rao sẽn tõe n yaas kẽnkẽ toog wala yɛla pʋgẽ ye, de tenir ferme, rao sẽn tõe n yaas kẽnkẽ, capable de décider. Rao sẽn tõe n maan yam yãkre. Même si je suis seul, Ba mam sã n yam ye, je tiendrai ferme. Mam na n yaasa kẽnkẽm yam yãkrã Ça, pʋgẽ. c'est l'attitude de l'homme. Yaa rao tagsgo Et la rao yel-manesem ma la woto. prière ce matin, Mam pʋʋsg rũndã yibeoogã c'est que nous soyons de la deuxième catégorie. yaa tɩ tõnd tõog zĩnd yiib n sullã pʋgẽ. La nourriture solide est pour les hommes faits, Neb sẽn dɩt rɩ taoko raop sẽn n pid zãnga, non pas ceux qui veulent se faire raconter toujours les mêmes histoires. Ka neb nins b sẽn nongẽ tɩ raar fãa yaa soalmã bɩ b togsd bãmb kibe raar fãa yaa kibe yen la b togsd bãmba ye. Paul disait aux anciens, A Pol da yeela kãsem dãmbã, je vous ai fait connaître tout le dessein de Dieu. Mam zãmsa yãmb bũmb nins fãa sẽn yaa Wẽnnaam saasgrã. Et notre objectif dans cette église, La tõnd yãab la tõnd taoosgo tõnd sẽn dat n ta zĩig ninga c'est de wẽnd-do-kãngã vous pʋgẽ enseigner tout le dessein de Dieu. yaa tɩ zãms yãmb bũmb ninga fãa Wẽnnaam sẽn dat tɩ tõnd zãms Quitte à vous yãmba. d'accepter Y na n sakame n deega bɩ ou de rejeter. Bɩ na n zãgsa bũmb-kõngo. Mais devant Dieu, La Wẽnnaam taoore, nous serons excusés. Wẽnnaam ka na ning Parce taal ye. que nous avons dit toute la vérité. Bala tõnd togsa yãmb sɩda fãa. Il faut dire, il y a des choses dures, A Pol yeelame goam kẽere tõe t'a ka noomba yaa kẽkẽ, des choses dures. Goam sẽn yaa kẽnkẽ. Et il dit, on aurait voulu même aller de l'avant, vous dire d'autres choses. Tõnd tɩ tʋm-tʋmdã Pol y kẽng taoor yeele tõnd da ratame n togs yãmb goamã taab sẽn ka gom toos woto Mais ye. vous êtes restés à l'état d'enfant. La yãmb paa yãad la pʋgẽ. Pensez comme un enfant. Yãmb ket n tagsda wa Raisonnez kom-bõonego. comme un enfant. Yãmb ket n tagsda wa kom-bõonego. Comprendre comme un enfant. Yãmb ket n wʋmda wa kom-bõonego. La maturité, dirait Maxwell, Rao ye yʋʋr sẽn boond t'a Maxwell yeelame tɩ biʋngã c'est faire ce que nous devons faire yaa tɩ tõnd maan tõnd sẽn tog n maan bũmb ninga quand il faut le faire, wakat ninga tõnd sẽn tog n maana sans être influencé par notre humeur. N da sak tɩ tõnd yĩn-sidgã tek bũmb ninga tõnd sẽn tog n maana ye. Notre sensibilité. N dat n yeel tɩ tõnd yĩn-sidgã. Faisons ce que nous devons faire D maan bũmb ninga tõnd sẽn tog n maana quand nous devons le faire, wakat ninga tõnd sẽn tog n maana sans tenir compte de nos sensibilités. La da gese da le poor n tags woto n tags woto yel ye. Montrons que nous avons grandi D wilg tɩ tõnd biime dans notre appréciation des choses. Tõnd sẽn na n ges yɛl nins b sẽn na n maana pʋgẽ. Montrons que nous avons grandi D maan biʋng tʋʋmde dans nos paroles, d goamã pʋgẽ, dans les actes que nous posons, yel-manesem ninga la bũmb ninsã fãa tõnd sẽn na n maana pʋgẽ, dans les intentions. Tõnd tagsgã pʋgẽ ne tʋʋm tõnd sẽn dat n maana pʋgẽ bɩ b yã biʋngo. On peut faire du bien. Tõnd tõeme n maan neere avec une intention de nuire à quelqu'un. Tɩ tõnd sẽn maan neerã ka sẽn na n sõnga soabã la tõnd togsgẽ wã tõnd maana la neerã sõng yĩnga. Montrons que nous avons grandi. D wilg tɩ tõnd bɩɩme. Quand je suis devenu grand, Mam sẽn leb kãsmã j'ai fait disparaître. Mam kɩtame tɩ bũmb ninga sẽn yaa yãadrã. C'est-à-dire, j'ai changé. J'ai pris de la hauteur paama biõngo ne par rapport aux événements. Ne yɛl nins b sẽn gubg maama. On dit que les circonstances dominent le faible, B yeelame tɩ yɛlã n tɛt ne ninga sẽn yaa pãn-komsem soaba. Mais elles sont un instrument de changement pour le sage. La yam soaba yɛla kɩtdame t'a a wa ne tɩkre. Les circonstances dominent le faible, Yɛla kɩtdame tɩ ne ninga sẽn yaa pãn-komsem soaba bɩ pãn-komsem pʋgẽ. Mais elles sont un instrument de change pour le sage. La yɛla yaa sore ne yam soaba t'a wa ne tɩkre. J'ai pris de la hauteur Mam zẽkame n paase par rapport à mes relations, ne mam lagm n tãara ne neba taabã par rapport à mes ambitions ne mam sẽn saad n dat n maan bũmb ninga wã et par rapport à mes priorités. La bũmb ninga sẽn yaa tɩlɛ ne maam tɩ m tʋg n maana. Tant que je demeure enfant, Wakat ninga mam sẽn na n kell n pa yãadrã pʋgẽ wã ma priorité, c'est moi. Bũmb ninga sẽn tags mam sẽn tagsd na n yaa Ma maam bala. priorité, c'est ce qui me plaît. Mam sẽn na n tagsda yaa bũmb ninga sẽn noog maamã Mais bala. quand je suis devenu adulte, La mam sẽn leb kãsem n sɛ wã ma priorité, c'est l'autre. Mam sẽn tagsde la bũmb ninga sẽn tar yõod ne maamã yaa ned a Ma tʋʋm. Priorité, c'est comment faire du bien aux autres. Bũmb ninga sẽn yaa tɩlɛ ne maam la bũmb ninga sẽn tar yõod ne maam yaa tɩ maan neba taab neere. Ma priorité, c'est d'aimer les autres. Mam bũmb ninga sẽn yaa tɩlɛ ne maamã yaa tɩ maan neba taaba nong neba taaba. Augustin disait, A Augustin ra yetame la mesure de l'amour, nonglem mam makdga c'est d'aimer sans mesure. Yaa tɩ nonge tɩ makd n ka be ye La tɩ toada mesure ka de be ye. L'amour, Bũmb ninga tõnd sẽn tõe n tall n makd nonglmã c'est d'aimer sans mesure. Yaa tɩ nonge tɩ ned ka tõe n make ye. Et comme la leçon nous l'a dit ce matin, Wa leçon wã sẽn wilg tõnd yibeoogẽ wã si nous tẽeg tõndã faisons du bien à ceux qui le méritent, tõnd sã n maan neb rãmb nins b sẽn yaa tõnd so-rãmb la b rãmb nins b sẽn segd ne tõnd maan neerã bala. C'est ça, c'est en politique qu'on retrouve ça. Bũmb kõngo yaa tõnd ne politicien ma tõnd yɛka taabã bala yaa be la tõnd yãt bũmb Ou kõngo. Bien les hommes d'affaires. Wala neb nins b sẽn maan neb leoobgã. Je vous construis une école, mais en retour, vous allez me voter. Mam na n me lekɔl n kõ yãmba la lekɔl la meebã yãmb na n vota maam yãmb sãn pa vot maam lekɔl ka ye. Mais nous, nous devons savoir quelles sont nos priorités dans la vie. D bãng vɩɩmã pʋgẽ bũmb ninga sẽn tar yõodo tɩ bũmb ninga pʋgd Il ne y a une yõod n yɩɩda. Différence entre ressembler à un enfant et être enfantin. Welgr n be tɩ tall bii yɛl-manesem yɩ wa biiga la yɩ yãaga. Et dans notre foi, La tõnd tẽebã pʋgẽ dans nos relations avec Dieu, ne tõnd lagm n taara ne Wẽnnaam nous devons ressembler à des enfants. Tõnd tʋgame n yɩ wa kamba. Parce que c'est une foi simple. Bala b tẽebã yaa naana naana. Mais dans notre attitude de chaque jour, La tõnd daar fãa yel-manesmã pʋgẽ dans notre croissance, tõnd biõngã pʋgẽ nous ne pouvons pas être enfantins. Tõnd ka tog n le yɩ kam ye. Il nous faut mûrir. Tõnd bɩ Pour que quand on nous voit, tɩ wakat ninga sʋtãanã sã n yẽ tõndo que nous puissions étonner, bɩ tõnd tõe n maan bũmb sẽn na n linga étonner les gens. N ling nebã taa nebã menga. Ce qu'ils attendaient comme conduite de nous, B sẽn da tẽed tõnd na n tall la yel-manesem ninga wã ils vont voir le contraire. Bɩ b yã yel-manesem sẽn pa yaa Wẽnd yel-manesem ninga b sẽn da gũud Et pipi wã. C'est ça qui va prouver notre maturité. La yaa bũmb kõngo yel-manesem kõngo n na n wilg tõnd biõngã. Nous avons beaucoup de choses à dire. Bũmb wʋsg n be d sẽn tõe n togsẽ. Soyez prêts à les recevoir. Bɩ segle tɩ ree bũmb kõngo Montrez votre maturité. La wilg y biõngo Et dans l'année qui s'annonce, tɩ yʋʋm ninga sẽn wata pʋgẽ que nous soyons prêts à dire, tɩ bɩ tõnd segle tɩ non, tõog n yeele non pas ma volonté, mais ta volonté. Ka mam sẽn dat bũmb ninga ye la yaa Wẽnnaam sẽn dat Seigneur, je bũmb veux ninga. Avancer avec toi. Zu-soabã, mam dat n kẽnga taoor ne Quoi yãmba. qu'il me coûte, je vais avancer avec toi. Baa sẽn na n yaood ning mam sẽn na n yɩ tɩlɛ tɩ mam yao, mam na n kẽnga taoor ne Je veux yãmba. mûrir avec toi. Mam na n bii ne yãmba. Parce que ce n'est pas pour rien que tu dis, cacherai-je quelque chose à Abraham? Bala ka zaalem la yãmb yeele rĩnga mam na n maana bũmb n solgem tʋm-tʋmdã Abraham sɩda. Et David, l'homme selon le cœur de Dieu, La David rao ninga sẽn da ta Wẽnnaam sũurã c'est parce qu'il a mûri. yamã yaa sẽn bɩ wã yĩnga. Et étant mûr, La sẽn bɩ wã le yĩnga, Seigneur peut connecter avec lui. Zu-soabã ra tõe n paama tõkre ne yẽnda. Que le Seigneur puisse connecter avec toi. Bɩ Zu-soabã tõe n paam tõk ne foom. Que le Seigneur puisse te parler. Bɩ Zu-soabã tõe n gom ne foom. Que le Seigneur puisse te révéler des choses. Bɩ Zu-soabã tõe n vẽneg foom bũmb sẽn solge. Que le Seigneur puisse t'envoyer. Bɩ Zu-soabã tõe n tʋm foom. Parce que c'est que si toi tu pars, c'est comme lui qui est parti. Bala Zu-soabã mim tɩ fo sã n kẽng ya wa bãmb menga n kẽnge. Que le Seigneur vous bénisse. Bɩ Zu-soabã ning barka. Amen. Amina. Jésus.